Selamat datang kembali di channel saya. In case we are just meeting, my name is Yoga. My nickname is Ratu Rimba, Jungle Queen. Why? Because I live in the middle of nowhere, out in my own little jungle. Seandainya kita baru saja bertemu, nama saya Yoga, nickname saya Ratu Rimba atau Jungle Queen. Kenapa? Karena saya tinggal jauh dari mana-mana di rimba kecil saya. I am 69 years old, and when you reach my age, you will have so many valuable experiences that you want to share. Right? Umur saya 69 tahun, dan ketika Anda mencapai usia saya, tentunya banyak sekali pengalaman berharga yang ingin Anda bagikan. Betul? Candlenuts have been playing a great role in maintaining not only my healthy skin, but also my healthy hair. Kemiri ini telah memainkan peran besar dalam menjaga tidak hanya kesehatan kulit saya, tetapi juga kesehatan rambut saya. This oil is candlenut oil, which I make at home in a traditional way. Minyak ini adalah minyak kemiri yang saya racik sendiri di rumah secara tradisional. Aloe vera has also been a great help in maintaining my healthy skin and my healthy hair. Lidah buaya juga telah banyak berjasa dalam menjaga kesehatan kulit dan rambut saya. This is my secret recipe, which is no longer a secret now. My homemade candlenut oil, combined with aloe vera for healthy, firm skin and thick, glowing hair. Jadi, ini adalah resep rahasia saya yang sekarang bukan rahasia lagi. Minyak kemiri racikan saya yang dikombinasikan dengan lidah buaya untuk kulit sehat yang kencang dan rambut tebal berkilau. A piece of aloe vera, sepotong lidah buaya. Take away the sharp edge of aloe vera. Buang pinggiran lidah buaya yang tajam dan belah menjadi dua bagian and split it into two halves. Ambil lendir lidah buaya dan tadah di mangkuk. Scoop aloe vera gel into a bowl. Add some drops of candlenut oil into aloe vera gel and mix them well. This mixture is the one I use every day to maintain not only my healthy skin, but also my healthy hair. The measurement depends on how much you need it for. You can add more if you wish to apply all over your body from toes to top, including face and hair. Tambahkan beberapa tetes minyak kemiri ke mangkuk yang berisi lendir lidah buaya dan aduk merata. Ini adalah campuran yang saya gunakan setiap harinya untuk menjaga bukan saja kulit sehat saya, tetapi juga rambut sehat saya. Takarannya tergantung seberapa banyak yang Anda butuhkan. Anda dapat menambahkannya jika Anda ingin mengoleskannya ke seluruh tubuh Anda dari kaki ke kepala, termasuk wajah
dan rambut Anda. Anda bisa mengoleskannya ke kulit dengan menggunakan kuas atau langsung dengan tangan Anda. You can apply the mixture using brush or else with your own bare hands. Try this mixture not only to your hands but all over your body, including face, nails, and hairs. Cobalah campuran ini tidak hanya ke tangan saja, tetapi juga ke seluruh badan Anda, termasuk wajah, kuku, dan rambut. Healthy skin is a good indicator of how the rest of your body feeling. It's much easier to maintain your skin while it's still healthy. Kulit yang sehat bisa dijadikan indikator yang baik untuk mengetahui bagaimana bagian-bagian tubuh Anda yang lainnya. Lebih mudah untuk mempertahankan kulit Anda selagi kulit masih sehat dibanding dengan memperbaikinya di kemudian hari. Kali ini saya ingin berbagi tips bagaimana mengencangkan kulit wajah secara alami. In addition to candlenut oil and aloe vera, I also do routine exercise to firm up my facial muscles, upper limbs, as well as to stimulate my hair growth. Selain minyak kemiri dan lidah buaya, saya juga melakukan latihan rutin untuk mengencangkan otot wajah, otot lengan bagian atas, dan untuk merangsang pertumbuhan rambut saya. Tentu saja semua ini kombinasi antara disiplin yang baik dan makan makanan yang tepat. Karena makanan yang baik belum tentu baik untuk kita, yang tepat untuk kita. Of course, this all comes from combination of good discipline and the right food. Not the good food, because the good food might not be right for me. So it must be food that is right for me. Food that is also right for you. Right? This time, I would like to give you some tips on how to firm up your muscles in a natural way. Curious? First, you pull all your hair up, pull it up high, and hold it there. Now, you start to pull your hair up. Slowly, but surely. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. At the same time, you also lift your eyebrows. 1, 2, 1, 2, 1, 2. This exercise is not only good for your face, but at the same time, it's good for your hair and for your muscles. Okay? Do it once or twice a day each time. That will be enough. Again? 1, 2, 1, 2, 1, 2. Do it slowly, 10 up 20 times, once or twice a day. Every time you pull, you can feel it, it's going up high.
It would be good for your hair roots, for your facial muscles to firm it up, but also for your bicep. Your bicep. See, every time you pull, you can see the muscle also work. So this exercise gives all your hair roots alive. You can do that yourself at home whenever you have time. Okay, guys? Thank you for this time.